Kalan di'ak telespetadores, ita-boot sira hasoru malu ho ha'u, Yana Dias, iha debate eskluzivu ho ninia tema Seksu livre bele destroi ema nia futuru. Iha de'it kontestu HIV SIDA ninian. Ohin kalan ida-ne'e ita mós iha ona bainaka espesiál, hamutuk ho ha'u iha ne'e, primeiru Señór Reverendu Daniel Marçal, hanesan Prezidente Instituto Nacional de Combate HIV SIDA IP. Kalan di'ak ba ita-boot, Señór. Kalan di'ak ba rona-na'in sira hotu. No ita mós iha bainaka segundu, Señór José da Costa Alves, hanesan Diretór Luta Hamutuk. Kalan di'ak mós ba ita-boot, Señór. Kalan di'ak ba ita no ba timoroan tomak. No tuirmai ha'u sei lori ita hotu diretamente tama de'it ba iha ita-nia diskusaun ohin kalan ninian. Ha'u hakarak diretamente de'it ba iha pergunta ba iha Señór Prezidente. Karik ita-boot bele esplika took uitoan kona-ba situasaun HIV SIDA iha ita-nia rain ne'e. Tanba saida mak sai hanesan kauza dezenvolvimentu HIV SIDA iha ita-nia rain ne'e kada tinan sempre aumenta hela de'it. Halo favór. Tá bom. Primeiru, agradese ba GMN, ne'ebé mak ohin fó tempu, bele hamutuk. Agradese tebes ba imi-nia kontribuisaun iha luta ba kombate HIV SIDA nian, ba Señora Diana Dias, ne'ebé maka sempre ajuda, diretór Luta Hamutuk, mai ita luta hamutuk, hasoru problema sira-ne'e hotu. Situasaun HIV SIDA iha Timor, bele dehan sériu uitoan, ya. Ameasadu. Tanba sá, tanba ita-nia populasaun maioria ho idade ne'ebé maka ki'ikoan, 15, 20, 30 anos sira-ne'e, maka afeta barak liu, ya. I ema sira-ne'e, idade sira-ne'e ita presiza atu kontinua ba jerasaun foun, ya, jerasaun kontinuasaun, kontinuadór, ya. Maibé jerasaun agora ne'e maka tama iha risku ida ne'ebé boot tebetebes. Situasaun sira-ne'e ameasa tanba matenek-na'in sira ne'ebé ba buka matenek, ikus mai, tanba afeta tanba sira-nia moris, sira-nia hahalok rasik, prejudika, estraga sira-nia futuru rasik. Agora, kona-ba saida mak kauza liu atau penyebab atau fatór ida ne'ebé kontribui maka'as ba transmisaun HIV ne'e maka ita ha'u dehan daudaun, iha Timor ne'e, maioria ne'e moris livre ne'e, feto ho mane, joven sira. I mós ba mós idade sira ne'ebé, ita-nia idade sira ne'ebé iha ona uma-kain ne'e. Kaben-na'in ona, feen ho la'en, iha ne'ebé iha problema oan ki'ikoan, ki'ikoan sira iha uma laran la rezolve. Ikus mai mane tenke halai ba feto seluk, feto tenke halai ba mane seluk. Joven sira ne'ebé mak oras ne'e, namora, maibé, gosta moris hamutuk ho sira-nia doben feto ka mane, sein uza protesaun. I sira la, agora daudaun sira la gosta atu buka hatene. Sira tama iha risku, maibé sira la buka hatene. Lakohi atu hatene mais intensivu oinsá bele proteje an, kuandu sira hala'o hahalok sira ne'ebé risku. Ita haree iha ita-nia rai laran de'it mós, iha kosan sira ne'ebé mak livre hela de'it. La iha regulamentu, ya. Ibu-kos, bapa-kos sira só preokupa ho osan fulan-fulan, maibé la tau regras iha kos. Inan-aman sira mós barak, la'ós hotu-hotu barak, husik liman ba oan sira. I oan sira buka vida mesak, moris mesak, ya. Jadi iha kos ne'e buat ida di'ak tanba sira ba sira di'ak tanba tama livre, sai livre. La iha ema ida ba haree sira. La iha to'o agora regulamentu la iha. Hotel sira, ne'ebé ita koñese, ita rona hatene, hotel sira ne'ebé ho durasaun ema bá hela oras de'it, oras de'it, oras de'it, ya. Jadi, ita-nia fronteira, mós hanesan, ita-nia fronteira, fasil tebes ema bá mai, bá mai. I problema ida tan mak ne'e, ita-nia kazu ne'e sai maka'as, maibé ita-nia joven sira mós, ema barak, la'ós joven de'it, ema barak, lakohi bá teste, lakohi bá konfirma sira-nia status. Ne'e mós problema ida hotu. Agora, balu Bá teste ona raan, hatene sira-nia status HIV pozitivu, lakohi hemu ai-moruk tuir regras. Ya, fiar liu fali maka ai-moruk tradisionál sira, ai-moruk kampung sira, i até ita-nia fiar liu kultura dehan kontra kultura mak kona HIV. Entaun bainhira sira bá teste raan, deteta sira iha vírus HIV, devia bá konsulta, devia bá vizita mak fasilidade saúde sira, sira preokupa mak bá halo loos lia, bá husu perdaun ba tiun, bá ida-ne'e, ida-ne'e, ida-ne'e. Mas ne'e ha'u dehan katak ida-ne'e la rezolve problema HIV SIDA iha ita-nia saúde. Ida-ne'e bele lori risku liután ba saúde iha futuru. Oke. Tuir ita-boot ninia esplikasaun ohin, ha'u bele foti konkluzaun ida katak númeru HIV SIDA ne'e kontinua sa'e maka'as ne'e, ninia kauza ida maka relasaun seksuál ne'ebé livre. Livre ida. Oke. Moris livre ne'e barak tebetebes, boot tebetebes. Agora, intervensaun saida maka husi parte INSIDA IP rasik halo, liga ba asuntu ne'e? Por ezemplu, hanesan ita-boot kestiona katak kos-kosan sira dala barak sira la tau regulamentu ba iha sira-nia fatin, sira fó aluga no otél, buat sira-ne'e, intervensaun saida maka Intervensaun INSIDA IP rasik tanba halo? INSIDA hala'o ninia parte ida ne'ebé maka kontinua halo sensibilizasaun. Iha parte hotu-hotu. Iha ba entidade hotu-hotu. Inklui inan-aman, ba relijiozu sira. Ya, ohin ita kontente, haksolok tanba iha diretór luta hamutuk. Bele mai tan, fó liafuan oan balu. Ne'e husi parte INSIDA halo. Iha parte seluk, INSIDA mós kontinua koordena advokasia ho entidade importante sira ne'ebé mak oinsá atu hamutuk haree fatin balu ke presiza regula. Oke. Hanesan mós ha'u temi ona katak kos-kosan sira. INSIDA la iha direitu atu bá taka, atu bá regula, maibé iha parte kompetentes balu, ya, ke bele iha podér, bele regula kos-kosan sira-ne'e. Entaun, ko'alia ne'ebá. Autoridade lokál sira, ita ko'alia para halo kontrola, ema foun ruma tama iha kos, sai tama ita la hatene. Ne'e, ita halo koordenasaun ho autoridade lokál sira, ita halo koordenasaun ho parte seguransa, PNTL, ita halo koordenasaun ho parte hotu-hotu. I liuliu mak agora daudaun ne'e tenta hela, esforsu hela para atu iha edukasaun seksuál ne'e. Oke. Karik kan matéria kona-ba edukasaun seksuál, kona-ba HIV ne'e, sei bele komesa hanorin iha eskola, SMP, SMA, to'o universidade. Tanba bainhira ema ida iha koñesimentu didi'ak, koñesimentu loos, ninia koñesimentu ne'e mak bele regula ninia hahalok. Ya, nia hanoin loos, hanoin di'ak, bele regula ninia hahalok. Tá. Nia koñesimentu la loos, maka lori nia bá tama iha fatin sira ne'ebé risku. Ikus mai nia rasik mak estraga ninia futuru, estraga ninia saúde. Oke. Ha'u bá fali iha señór diretór, relasiona ho esplikasaun ohin kona-ba situasaun HIV SIDA iha ita-nia rain, no ninia kauza sira ne'ebé halo nia dezenvolve maka'as, hanesan ohin señór prezidente esplika. No oinsá husi parte luta hamutuk ninia, sosiedade sivíl ninia haree ba iha kestaun ida-ne'e? Di'ak, obrigadu, no agradese ba oportunidade. Dahuluk hakarak agradese ba INSIDA, INSIDA kuaze tinan 20 karik besik ida-ne'e eziste. I esforsu barak ne'ebé maka sira halo. Komesa sosializasaun, halo advokasia, i liuhusi meius oioin. Maibé ita haree katak hahú husi 2000 sa'e mai leten, kazu sira-ne'e kontinua aumenta. To'o ita lee relatóriu sira, iha ema mate afeta ba moras ida-ne'e mós kuaze lubuk ona, 200 e tal resin. 300 resin, ha'u hanoin ida-ne'e, ita bele dehan Timor sei hetan problema uitoan ba oin. Tanba dadus balu mós hatudu katak, hanesan ohin prezidente esplika, kuaze afetadu sira-ne'e, maioria labarik sira ho idade ki'ik, hanesan idade produtivu. Ya. Ne'ebé mós sai hanesan esperansa ba jerasaun foun. Ha'u hanoin, husi parte luta hamutuk nia haree, liuliu ha'u-nia haree katak, primeiru, ita lakon tiha ita-nia kultura. Tanba mai ho ita moris ukun-an iha dezenvolvimentu teknolojia ne'ebé mak mais avansadu, ita la ajusta ita-nia an, ita la domina ita-nia an, Ita mai ho demokrasia, la rona inan-aman. Ezemplu, hanesan ami-nian, ida-idak ho nia kultura. Iha ami-nian, por ezemplu, hanesan iha Iliomar ne'ebá, mane ida nia labele kaer ema nia oan-feto nia liman, ne'e multa kedas. Satan la'o ho nia mes-mesak de'it dook, la'o dook. Ne'e labele. Ne'e tenke hakarak ka lakohi hola malu ona. Atu gosta ka la gosta ka. Ne'e hola malu ona. Ne'e kultura. Maibé iha karik iha haree husi, saida, dezenvolvimentu globál, ne'e hanesan primitivu. Maibé ida-ne'e parte ida bele halo prevensaun. Agora, iha era agora, bainhira labarik sira ho idade minoria, foin tama iha 15, 16 anos, komesa, ai, pá, koko de'it ne'e la buat ida. Buat sira-ne'e. I mais piór liután mak hanesan ohin, inan-aman la dau kontrola ona. La dau kontrola nia oan ohin ba iha ne'ebé, ransu ho sé, toba iha ne'ebé, han iha ne'ebé, naran katak aban fila fizikamente nia di'ak. Ida-ne'e problema boot. Ne'ebé, ha'u hanoin, relasaun ho ida-ne'e, esforsu saida de'it ita bele halo, maibé tenke fila fali ba ema ida-idak ninia konsiénsia. Nia tenke iha pasiénsia, nia tenke iha responsabilidade, nia tenke iha vizaun di'ak ba iha futuru nasaun ida-ne'e. Se ida-ne'e mak la iha, hanesan ohin, ami dala ruma uza termu kasar uitoan, bainhira moris hakoi arbiru. Oh, ne'e problema uitoan. Tanba, por ezemplu, hanesan ema sira ne'ebé mak iha kaben-na'in. Nia tenke hatene nia han fatin ne'e iha ne'ebé. Nia uma loloos ne'e iha ne'ebé. Ne'e lae. Ba labarik sira ne'ebé mak foin eskola, foin namora, tenke hatene limita ninia an katak ha'u sei to'o iha ne'e, ha'u seidauk iha direitu ba iha ne'ebá. Loos duni katak relasaun seksuál ka seksu ne'e, ne'e nesesidade. No, maibé ema ida-idak mak tenke konsiente katak ha'u to'o ona iha ne'ebé no oinsá. Tanba hanesan ohin, ita agora mai iha kapitál Dili, ema hotu-hotu moris livre. Ita atu hase'e mós dehan ó iha direitu saida. Ne'ebé, to'o ona iha moras sira-ne'e da'et ona, foin arrepende, maibé labele ona. Ha'u la hatene karik ai-moruk iha ona, maibé tuir ha'u-nia, saida, ha'u-nia komprensaun, ai-moruk ida-ne'e seidauk, ne'e la'ós ulu moras be antalgin mai di'ak kedas. Entaun ne'e tenke fila fali ba ema ida-idak, ne'ebé ita labele fó kulpa ba INSIDA, ita labele fó kulpa ba iha governu. Governu, sin. Nia tenke regula. Hanesan ohin, fatin sira ne'ebé maka hanesan fó aluga. Por ezemplu, hanesan iha Xina ne'e, hudi laran. Ema hakerek dehan 15, hotel ne'e, oras ida ho balun, 10 dólar, oras rua. Ne'e, ita tenke buka tuir tanba sá mak hanesan ne'e. Karik ida-ne'e fatin, ha'u prefere liu se kuandu, saida, ita, maske dala ruma ho kontráriu ho igreja, ho ita-nia kultura, maibé di'ak liu iha espasu, tanba iha nasaun sira hanesan iha Tailándia, iha espasu ne'ebé ema bele proteje. Duké livre de'it, subar de'it, derrepente mai inan la hatene maibé aman lori mai, aman la hatene maibé inan lori mai. No ikus, labarik ki'ikoan sira ne'ebé mak bebé sira ne'e mak kona fali. Tuir dadus balu mós, ha'u hanoin ida-ne'e sa'e maka'as. Entaun ne'e ita fila fali ba konsiénsia ema ida-idak ninian. Oke, ha'u fila fali ba Señór Prezidente. Hanesan ohin esplikasaun ne'ebé ita-boot na'in-rua foin esplika daudauk liu ba, i Señór Prezidente rasik ohin hatete katak ninia kauza ne'e ne'e husi relasaun seksuál ne'ebé livre, i ida-ne'e la'ós fatór, úniku fatór, maibé sei iha mós fatór sira seluk. Mas se ita-boot esplikasaun signifika katak dadus ne'e sa'e maka'as tanba hahalok ida-ne'e, seksu livre ida-ne'e. Agora, ko'alia kona-ba seksu livre, ita mós, hakarak ka lakohi, atividade ida traballu seksu ne'e mós eziste iha ita-nia rai. Agora, traballu la'ós de'it seksu livre, ema halo iha liur, maibé traballu seksu mós hala'o. Signifika katak ema balu buka osan husi ne'ebá. Agora, asuntu ida-ne'e oinsá husi parte INSIDA nia haree? Ya, primeiru ha'u atu dehan katak haree ba kazu ne'e la sa'e maka'as. Kazu la sa'e maka'as tanba ita kazu programa HIV SIDA foin hala'o iha depois ukun an. tinan 20 resin, ita foin atinje kazu, haree ba dadus yang, dadus ne'ebé loloos ne'e, seidauk to'o 2000. Foin 1996, ne'ebé mak husi Ministériu Saúde hasai. Ne'e ita agradese tanba kompara ho nasaun seluk sai maka'as liu. Tanba kontribuisaun ita hotu nian, liuliu média sira, ya, ita hotu ko'alia maka'as, ne'ebé kazu ne'e sai maka'as. Mezmu nune'e iha ida-ida. Sai kazu foun ne'e sempre iha tanba hanesan ohin hatete. Atividades livre ne'e. Atividades livre ne'e iha oin-hira. Livre ida, ema dehan ida kalan-kalan nian, livre ida be ema dehan phone call ne'e. Phone call ne'e, hanesan sira, maluk sira ne'e, hanesan ema presiza mak ema telefone de'it, depois mai, lori malu ba iha Atambua, lori malu ba Bali, iha hotel sira ne'e, ne'e mós kontribuisaun iha moris ida livre. Livre. Agora, ida ohin ita hatete dehan kona-ba servisu seksu ne'e, mós iha grupu ida hotu, mós iha ne'e hotu. Agora, oinsá atu hamenus transmisaun HIV, rezolve problema balu, la'ós problema hotu. Atividade sira hanesan ne'e mak presiza ita atu haree hamutuk. Ya, atu haree hamutuk. Tanba hapara ne'e susar loos. Hapara atividade livre ne'e susar. Tanba atividade livre, seksu livre ne'e eziste iha nasaun hotu-hotu. Hotu-hotu. Yes. Nah, tanba ne'e mak iha loron hira ba kotuk mosu iha diskusaun ida. Ne'e haree kontestu HIV hanesan ita hatete. Kontestu HIV ne'e hanesan atividade sira ne'e ita hapara la di'ak. Só se tenke sentraliza. Ne'e la'ós regras, la'ós lei ida atu halo. Maibé, soe ba públiku hanoin took para atu prevene transmisaun HIV ne'e, problema ida mak ida-ne'e. Atividade sira livre ne'e tenke regula. Tenke regula. Se ita la regula, ameasa tebes ba transmisaun HIV ne'e. Tanba sá mak ameasa, tanba ohin ha'u hatete ne'e. Iha ita balu, halo hela hahalok livre, lakohi ba tes raan. Iha ita balu, hatene hela nia iha ona vírus HIV, mas nia la para ho nia hahalok sira ne'ebé risku. Kala seksu livre ne'e la'o nafatin. Ida, hatene hela nia iha pozitivu HIV, lakohi hein ai-moruk. Ne'e risku tebetebes. Ida hanesan ohin diretór luta hamutuk hatete ne'e. Tanba ohin kondisaun ne'e komesa mosu iha fatin-fatin, iha restaurante balu oras 1, oras 2. Iha ema agora, problema hanesan ohin ne'e, lakohi ba han iha uma, hakarak han iha li'ur de'it. Tanba oras, ya. I depois, sá tanba iha uma dala ruma, kaben-na'in balu, ema balu sei hatete be, la hakmatek iha uma. Tanba de'it problema ki'ikoan oan balu. Ita feen ho la'en kastigu malu, budu malu, ya. Lakohi rezolve problema. Ikus mai hanesan ema normál, mak ha'u dehan ne'e. Lakohi ba uma. La'ós lakohi ba uma, mas daripada ha'u ba uma, problema hela iha uma laran, iha uma dala ruma hahán di'ak, mas kuandu ita hahán di'ak, ho fuan la hakmatek, ulfatuk moras, problema hahán di'ak mós la tama ita-nia isin. Entaun ema balu hili, ita ba hili de'it. Jadi problema oan sira-ne'e, tuir loos ne'e, ita kan haree ne'e kompeténsia relijiozu sira-nian. To'o iha ne'ebé akompañamentu ba kaben-na'in sira-ne'e. Labele husik hela hanesan ne'e de'it, to. Mas agora, ohin diretór hatete, iha hotel mós iha ona oras 1, oras 2. Iha restaurante sira iha ne'ebá, la'ós de'it restaurante de'it. Iha restaurante depois iha prepara mós kondisaun deskansa. Jadi, buat sira-ne'e mós iha kontribuisaun hotu, ya. Tanba ita ema situasaun sira be normalmente tenke akontese iha uma laran ne'e komesa muda. Ya, komesa muda. Bainhira kuandu iha la'en ida, nia ladún iha interese ba ona uma. Atau feen ida ladún interese ba ona uma. La'ós tanba nia lakohi, mas evita daripada ba uma atu ba deskansa. Ita sai 12 horas, 2 horas ita tenke iha kantor. Ita presiza ba, toba netik deskansa, oras 1 ka 30 menit. Mas labele, tanba ita ba iha uma, hasoru feen, problema, hasoru la'en, problema. Pois agora ema ne'e barak tan, iha tan osan tan. Nah, ita ba iha parte restaurante sira ka ita ba iha fatin oan balu mak ita hasoru fali ema ida ko'alia mamar, ema ida atendimentu di'ak, gosta rona ita, ya. Jadi, nia atendimentu di'ak ba ita, bele muda. ema nia hanoin ne'e. Entaun, hanesan ohin hatete. Buat hanesan ne'e mak kontribuisaun ba, ne'e, ita bele dehan ne'e termasuk iha seksu livre ida ne'ebé. Ya to? Nah, tanba ne'e mak, bainhira kuandu ita ko'alia kona-ba kontestu HIV, prevensaun transmisaun HIV iha nasaun barak, ita taka livre ne'e la di'ak. Palin tenke regula. Agora, regula ne'e mak halo nu'usá? Tenke soe ba públiku. Hanoin ida di'ak liu halo nu'usá? Ita atu sentraliza, ka ita atu husik de'it ka, saida mak di'ak? Para rezolve netik buat balu, taka netik dalan balu, para labele kontribui ba transmisaun HIV ne'e. Tanba ha'u dehan, hanesan ita hatete, loos duni, fatór atau dalan ne'ebé sai dalan ba transmisaun HIV la'ós de'it seksu livre. Iha mós dalan seluk. Iha tato, iha daun, ya, droga, buat sira hotu. Maibé, ida kontribui maka'as liu ne'e mak ida be seksu livre ne'e. Tanba ema barak susar tebes atu kontrola an. Hosi joven liu to'o iha idade sira be agora iha kaben-na'in hotu ona ne'e. Labele kontrola an. Ne'e mak ita dehan agora ita, ha'u agradese tanba iha sosiedade sivíl iha ne'e, iha maun doutór luta hamutuk, mai ita hanoin hamutuk took. Dalan saida mak di'ak, para ita atu prevene transmisaun HIV ne'e, atividade sira livre sira ne'e, saida mak ita tenke halo. Husik de'it ka, tenke regula ka, taka tiha ka, kaer ba kastigu hotu ka, halo nu'usá. Ne'e mak agora sai hela perguntas boot ida ba ita hotu-hotu, lakleur tan Timor atu tama ona ba ASEAN, sai livre liután, ita hasoru dezafius boot liután, halo nu'usá. Agora de'it, iha sinál ida katak iha kompañias balu ke syarat ida importante mak ó bá servisu iha ne'ebá, ó tenke, feto sira tenke hatais badak hotu. Badak. Ya. Ne'e kala lakohi tenke iha. Agora hatais badak la, te bá oin halo nu'usá. Ya. Ita iha, ita-nia pantai ya. Tasi-ibun sira, uluk ita dehan maluk sira hosi estranjeiru mak bá hariis uza ida rohan-rohan ne'e. Agora mós ita komesa ona iha pengaruh. Ohin ita dehan kultura, mas agora ita-nia kultura ne'e komesa mihis-mihis ona. Timoroan sira mós bá hariis uza ida rohan-rohan ne'e. Ne'e ema nia direitu. Maibé direitu sira ne'e, ne'e iha objetivu balu, ya. Dezafia ema balu hodi, ya, bele provoka ninia moris seksu ne'e, ya. Oke. Ha'u bá fali iha diretór Luta Hamutuk nian. Hosi parte sosiedade sivíl, iha ka lae servisu ruma ne'ebé maka durante ne'e halo hela atu luta ba iha asuntu-asuntu sira hanesan ne'e? Por ezemplu, hanesan servisu hamutuk ho entidade sira ka multi setoriais sira para atu luta hasoru ba iha asuntu sira hanesan ne'e. Oh, sin, espesífika husi programa ami-nian, Luta Hamutuk nian, laiha. Maibé sensibilizasaun oinsá ita bele kuida ita-nia saúde, oinsá haree ba futuru nasaun ida-ne'e. Ita sempre iha meius sira hanesan ne'ebé mak INSIDA mós halo, iha sosializasaun, iha formasaun, iha mós diskusaun públiku, oinsá konsiensializa ema para atu bele tau ninia an iha ninia fatin. Tanba hanesan ohin, moras ida kona-ba HIV SIDA ne'e, moras ida ne'ebé mak ita kura la, se labele ne'e emuruk la iha. Espesífika ita Luta Hamutuk la iha. Agora, maibé iha diskusaun balun ne'ebé mak hanesan ohin mós prezidente mensiona, ita labele, ha'u dala ruma hanoin katak ita labele sente katak Timor sai terra santa tanba la iha fatin prostituisaun legál. Maibé ema ne'ebé maka kona moras HIV SIDA 1000 resin. Ha'u di'ak liu lalika sai santu duké santu, maibé ita moras hela. Tanba ne'e mak ha'u dala ruma iha diskusaun balun ha'u dehan katak di'ak liu ita legaliza. Hanesan fó kondisaun. Fó kondisaun para ita bele hatene mais ou menus ema atu bá mós iha rekizitu sira, iha prevensaun, ida subar-subar ita la hatene. Maibé ida ne'ebé maka hanesan atu saudavel ne'e, ita bele hatene katak, oh, iha fatin ida-ne'e, iha protejidu, iha médiku, iha konsulta, Agora, fila fali ba sé mak atu halo servisu tanba ida-ne'e hanesan termasuk pelayanan jasa. Ida-ne'e mós hanesan empregu ida. Ne'ebé, karik, ita bele limita. Ita bele limita, para tanba ema sira ne'ebé mak aban-bainrua ita mai tan ho ASEAN. Ema husi nasaun variantes mak mai iha ne'e. Ema husik nia feen, nia oan, ema husik nia la'en, ema presiza. Tanba hanesan ohin ha'u dehan katak seksu ne'e nesesidade. Ne'e nesesidade. Nu'udar ema normál. Maibé ita labele taka. Agora, ita tenke kria kondisaun ne'ebé maka bele mós oinsá fó protesaun ba ema sira ne'ebé maka atu ezekuta ninia nesesidades. Ida-ne'e maka importante. Ne'ebé hanesan ohin iha informasaun balun, presiza iha edukasaun sívika, presiza, ha'u hanoin ida-ne'e importante, para oinsá bele, saida, evita, moras da'et ida-ne'e ba ema barak liután. Agora, se ita hakarak para ema haree husi liur, oh, iha só Timor maka úniku rai santa, ka rai santu, tanba la iha fatin prostituisaun, maibé no fim mai iha ne'e, ita bá husu took dadus sira iha HNGV ka iha saida sira, dadus iha. I mais piór liután la'ós iha kapitál Dili. Iha Maliana. Dadus boot liu. Oke. Ne'ebé, ha'u hanoin ita presiza diskute di'ak para oinsá atu bele hetan solusaun. Tanba hakarak ka lakohi buat sira-ne'e nesesidades. Agora, iha relasaun ho tato, relasaun ho saida, ida-ne'e ita bele regula agora. Husi parte saúde mós, labele abandona sira-nia responsabilidade. Tenke halo inspesaun ba iha fatin sira ne'ebé maka saida, fó pelayanan jasa ba tato ninian. Sira-nia fatin ne'e di'ak ka lae, sira-nia materiál sira-ne'e ne'e, hijiene ka lae. Buat sira-ne'e ne'e importante la halimar agora. Kestaun droga ne'e iha Timor ita komplikadu uitoan, tanba hotu-hotu ne'e ne'e halai ba iha polítika, entaun, loos ida-ne'e mós kontribui, maske dadus sertu, ami mós la iha, karik INSIDA iha, maibé buat sira-ne'e mós sai hanesan fatór, entaun ita iha lei kona-ba droga ninian, entaun tenke hatuur lei ne'e ho di'ak, atu nune'e ema labele livre, sente livre, tanba ida hetan osan, depois bá ezekuta fali, bá hetan fali moras seluk. Ne'ebé ha'u hanoin ita presiza hamutuk governu, entidades tomak presiza hamutuk, oinsá konsiensializa, oinsá bele, saida, família ida-idak bele eduka mós ninia membru da família para atu labele hetan moras ida-ne'e. Ya, oke. Ha'u hanoin husi ita-nia diskusaun ne'e, ita sei ko'alia barak liu kona-ba seksu livre, no hanesan ohin, ita-boot na'in-rua esplika ona. Ita mós ha'u haree hanesan ita hamosu fali subtema ki'ikoan ida importante kala lokalizasaun ne'e. Mas depois ida-ne'e ita sei bá kontinua, ita sei pauza tiha lai minutu balu. Ba telespetadores sira, ita sei pauza lai minutu balu, no sei kontinua iha minutu tuirmai. Atu prevene transmisaun HIV/SIDA mak, primeiru, tenke halo abstinénsia ka jejún. Katak tempu namora, tenke kontrola an hodi labele halo relasaun seksuál. Tempu namora, tempu atu koñese malu, atu inspira malu, hodi kontinua eskola, ba alkansa futuru ida di'ak liu. Segundu mak be faithful ka fidelidade. Katak feen ho la'en tenke komprende malu, fiar malu, hadomi malu, hodi kria situasaun hakmatek iha uma laran. Kuidadu mós ho seksu livre, tanba bele harahun relasaun família no futuru oan sira-nian. Terseiru mak kontrola an. Katak labele halo ransu livre no seksu livre. Labele uza instrumentu kro'at sira hanesan lámina, daun-tato no saringa. Labele simu raan ne'ebé la liuhusi laboratóriu. Di'ak, telespetadores, ita kontinua fila fali iha ita-nia sesaun diskusaun ida-ne'e. Agora ita tama ba iha sesaun kontinuasaun ninian. I ohin, ita-nia bainaka na'in-rua iha ne'e mós, husi liafuan ka husi esplikasaun ne'ebé sira hato'o, ita bele foti konkluzaun katak lokalizasaun ne'e iha parte ida mós importante. Entaun, ha'u hakarak atu husu lai iha, husi parte prezidente INSIDA ninian. INSIDA rasik iha ka lae servisu atu kria servisu multisetoriais hamutuk ho parte sira hotu para atu bele halo diskusaun ba iha asuntu ida-ne'e. Importante ka lae lokalizasaun iha Timor? Antes de tudo, ha'u hakarak hatete ida hanesan ne'e. Agora daudaun INSIDA esforsu nafatin. Sensibiliza entidade hotu-hotu. Kuaze loron-loron se públiku asesu ba média karik ami terus esforsu. Sensibiliza, artinya halo sosializasaun iha parte hotu-hotu. Agora daudaun, sira iha Becora, sira iha Tibar ne'ebá, iha Comoro, hala'o hela hotu. Ne'e esforsu ne'ebé mak ita halo. Esforsu ida tan mak ita halo atu la'ós de'it iha komunidade tama eskola, sai eskola. Esforsu ida tan mak agora ne'e koordena advokasia ho parte relevante sira hotu. Hotu-hotu iha vontade hakarak kontribui. Esforsu. Maibé, iha parte balu mak mosu iha diskusaun hanesan ohin diretór hatete. Katak ita tato ema bele kontrola. Tato, ita bele bá kontrola. Droga, uza daun, ema balu sei bele kontrola. Maibé, buat ida be seksu livre, ne'e mak kuaze iha mundu, susar atu kontrola. Tanba buat ida hanesan ohin nesesidade báziku ema hotu nian, i buat ida ke ema hala'o iha parte hotu sein ema hatene. Mezmu nia konsekuénsia ne'e todan ba ema ida hala'o kuandu ema ne'ebé iha ona vírus HIV risku. Ya, tanba ne'e mak ha'u dehan, ida-ne'e hanesan fó husu públiku nia hanoin. Ya, públiku nia hanoin, hanoin took halo nu'usá. Se ita atu salva ita-nia ema, rezolve ita-nia problema ida-ne'e, iha la'ós 100% harii sentraliza atividades livre, be ita atu rezolve problema ne'e HIV hotu lae. Maibé, hanesan ohin hatete, atividade sira-ne'e mak kontribui maka'as ba transmisaun HIV. I atividade sira to'o agora ne'e, ita bele dehan Dili iha ka lae. Ema balu, Dili la iha atividade seksu livre la iha. Munisípiu dehan, la iha. Ya, se ita ladún entende ba ita-nia situasaun agora, ema dehan la iha. Maibé hanesan ami sira, talvés hanesan husi parte de luta hamutuk husi parte hatene buat sira-ne'e, polísia. Ema hotu hatene katak atividade livre ne'e iha. Livre sira-ne'e ohin hatete ne'e, livre ida be. Hanesan ohin hatete, diretór hatete dehan kaben-na'in sira mós agora komesa ona tama iha livre. Uluk konsentra ida de'it. Agora tama problema ki'ikoan sira iha uma-kain lakohi rezolve, husik de'it, to'o budu malu, budu malu, budu malu, la iha solusaun. Sira, biin sira bele haree fatin seluk, maun sira bele haree fatin seluk. Ita la hatene. Ya, entaun, ko haree hanesan ne'e. Kalau problema iha parte ida-ne'e, ne'e responsabilidade relijiozu sira-nian. To'o iha ne'ebé sira-nia akompañamentu, pastoral ka counseling, ya, ba hirak-ne'e, ka iha igreja, ka iha musulmanu, iha fatin sira-ne'e, kuandu domingu ne'e, toka netik aplikasi ruma relevante ho ema nia moris loroloron ne'e. Fó netik ba kaben-na'in sira, ba hotu-hotu. Para bele hatene dehan katak problema iha uma laran, kalau budu malu ne'e, mak konsekuénsia ida mak hanesan ne'e. Média lakohi bá uma, ya. Ema bá vizita ba munisípiu, ema gosta liu, hakmatek iha munisípiu, lakohi fila lalais ba uma. Tanba problema uma laran la hakmatek. Ya. Ne'e buat ida hotu. Agora, hirak-ne'e ne'e, ita atu rezolve sentraliza ne'e la di'ak, ne'e só fila fali ba relijiozu sira. Amu sira, na'i-ulun agama sira-ne'e mak hanoin took, tanba nu'usá. Kaben-na'in sira bá halo de'it juramentu iha parte musulmanu, ka iha parte relijiozu sira igreja ne'ebá, ikus mai separa malu, halai ba feto seluk, halai ba mane seluk. Joven sira-nia oan. Inan-aman to'o agora la kontrola, barak mak la kontrola oan sira. Oan sira moris livre, tama livre, sai livre. Bem, hatete. Ita kuandu haree ba problema métodu prevensaun A, B. Ya, A ne'e tuir loos ne'e, sé nia parte ne'e, ita haree ba na'i-ulun bele, agama sira-ne'e nian. A ne'e dehan abstinénsia. Ya. Feto mane dook malu karik, kazamentu sira dook malu karik, labele moris hamutuk ho ema seluk. Sé nia servisu ne'e, parte relijiozu sira-nian. Ya. Relijiaun sira ninia servisu. Be faithful ne'e, relijiaun sira ninia servisu. Dehan kumpre relasaun seksuál tenke ho ida de'it. Maibé ikus mai sira ne'e falla hotu. Entaun ita to'o ona ba iha ida kraik ne'e, livre ne'e. Agora, atu livre ne'e hanesan atu husik hanesan ne'e de'it ka? Ka presiza regula. Ka presiza halo nu'usá. Ne'ebé, kuandu ha'u ko'alia hanesan ne'e, kolega balu iha públiku kritika, insulta, ko'alia buat ruma kala di'ak. Maibé, ne'e problema ita hotu nian. Ne'ebé, ami-nia parte mak ne'e koordena hela husi parte relijiozu sira, na'in-ulun agama sira, ami koordena hela husi parte protestante, katóliku, musulmanu, ami husu sira-nia hanoin hanesan. Ami husu hanoin husi parte governu ninia hanoin hanesan, parlamentu ninia hanoin hanesan. Tanba se ita la rezolve problema ida-ne'e, problema ida seksu livre ne'e kontribuisaun ba transmisaun HIV ne'e boot tebes. Boot tebes. Se ha'u ne'e ita rezolve, halo nu'usá ne'e mak orsida hein, hotu-hotu nia konsensu ne'e iha ne'ebé. Maibé, hanesan ne'e, orsida kontinua sensibilizasaun ne'e hala'o nafatin. Husi rádiu, husi televizaun, meius hotu-hotu ami hala'o nafatin. Maibé, hanesan ita hatete ne'e. Informasaun ne'e ita hala'o komesa iha 2000, ba iha? Sin. Sira ukun an ne'e, to'o agora ne'e. Se iha hela ema, ita dehan barak ya. Ki'ikoan sira sa'e tan, sa'e tan mai ne'e, ohin ida leten ne'e ba katuas mate tiha ona, ki'ikoan sira sa'e tan mai, sa'e tan mai ne'e. Halo nu'usá. Edukasaun presiza ka lae tau kurríkulu ida iha ne'ebá, hanorin kona-ba HIV, kona-ba edukasaun seksuál, presiza ka lae. Tenke ka lae. Buat sira-ne'e ita hotu hala'o, kontribuisaun hotu hamutuk. Bele ona ka lae rezolve buat ida be livre ne'e, livre ne'e. Oke. Mas se la di'ak ne'e mak ha'u dehan hanesan ne'e. Tanba iha nasaun barak. Ikus mai fila fali ba ida ohin ita hatete ne'e tenke regula duni de'it. Signifika katak husi parte INSIDA nia rasik hala'o ona esforsu para atu bele koordena ho parte advokasia, hotu-hotu, advokasia. Advokasia ho parte hotu-hotu. Husu hanoin halo nu'usá. Dalan ida di'ak liu ne'e, oinsá kona-ba atividade livre ne'e halo nu'usá. Nafatin de'it fó sensibilizasaun, depois reforsa husi edukasaun seksuál, edukasaun kona-ba HIV nian, edukasaun morál nian, reforsa ne'ebé lalika sentraliza, ka lalika regula, husik de'it ba, hein ema ida-idak iha konsiénsia, muda nia hahalok rasik ka halo nu'usá tenke ho orden ruma, halo nu'usá. Ne'e mak ha'u dehan agora iha sosiedade sivíl iha ne'e, maun diretór luta hamutuk nia hanoin halo nu'usá. Tanba ne'e problema ne'e la'ós problema INSIDA nian, ne'e problema nasionál ida, ya. La kleur tan, ohin hatete ita atu tama ba moris hamutuk ho nasaun barak liután. Ya. Ke nasaun sira agora atu mai tama iha ASEAN ne'e, nasaun sira enfrenta hela. Ke sira balu ikus mai iha ona solusaun ida. Balu iha ona solusaun balu. Timor ne'e mak ita foin merdeka, be ukun rasik an ne'e, hanoin halo nu'usá. Mós ha'u dehan katak atividade sira be kontribui maka'as ba transmisaun HIV ne'e mak tipu sira livre ne'e, feto ho mane. Ya. Uluk munisípiu balu la iha, mas agora munisípiu balu, kuaze munisípiu hotu iha ona. Ba husi ne'ebé, feto ida ho mane ida. Liu husi ne'ebé, ida be relasaun seksuál ne'e. La'ós ko'alia ba malu ne'e. Ya. Oke, ha'u fila fali ba iha señór diretór. Signifika katak ita hatene ona problema, ita identifika ona problema maka husi seksu livre sira-ne'e. Hanesan ohin parte seluk ne'ebé maka bele transmite, ita la ko'alia maibé tanba kazu barak liu hada'et husi relasaun seksuál ne'ebé la seguru. Agora husi parte luta hamutuk ninia hanoin rasik. Será ke importante duni ka lae ita harii lokalizasaun ne'e ka sei iha meiu seluk fali? Ita bá morál de'it ka, ita bá atu konsiensializa de'it ka, oinsá para atividade ida-ne'e ita la hapara maibé mais ou menos hamenus. Se ohin ita na'in-tolu iha ne'e mak deside, ha'u dehan di'ak liu lokalizasaun. Oh, di'ak liu lokalizasaun. Mas tanba ne'e presiza opiniaun ema barak, entaun ita sei koko ko'alia nafatin, para tau, saida, ideia hamutuk. Maibé primeiru atu dehan de'it katak lokalizasaun ne'e importante la halimar. Para ita bele kontrola. Ita bele kontrola. Agora, tuirmai edukasaun iha família. Para oinsá ema ida-idak bele kuida ninia an. Tanba hanesan ohin, ema balun kuandu hanesan liuliu ba, ita haree ba kiak sira iha foho ne'ebá ne'e, sira dalu moras ida-ne'e la iha. Tanba sira mate ho ida de'it. Maibé sira ne'ebé mak iha osan uitoan, kona projetu uitoan, halai ba Bali ita la hatene, halai ba Thailand ita la hatene, halai ba Jakarta ita la hatene, iha Dili laran mós telefone ba malu ita la hatene. Derrepente, moras ida mai tan. Ya, númeru kada tinan ne'e aumenta. Entaun ita bele halo lokalizasaun iha Timor, maibé ita la garantia kuandu balu bá iha rai-liur, loos ka lae? Ida-ne'e bele hanesan la'ós atu 100% atu hamenus ka halakon. Maibé, mais ou menus iha dalan. Iha dalan, sai hanesan opsaun. Opsaun. Hamenus tiha balu. Sai hanesan opsaun. Ba ezekuta ninia moras ne'e. Agora, iha buat balun dala ruma ita diskusaun iha liur, iha buat balun ema dehan katak lae ne'e, kauza husi seksu livre ne'e tanba ekonomia. Maibé, tuir ha'u-nia observasaun, bainhira ita asiste labarik sira, estudante sira, kuandu la'o ba, ko'alia ba malu, kaer malu, ne'e hanesan baibain tiha de'it. Baibain tiha de'it. Signifika ita-nia, hanesan ohin ha'u fila fali ba inísiu katak, ita-nia kultura ne'e mós komesa miis ona atu lakon tan. Tanba mai ho era dijitalizasaun. Mai tan ho aplikasaun oioin ne'ebé mak fasil liu. Agora, ohin prezidente sujere para iha karik bele edukasaun seksu ne'e bele sai matéria ida iha eskola, maibé dala ruma ida-ne'e lae mós ema liu husi YouTube mós ema bele asesu hela. Ne'ebé iha, ba ha'u sente katak di'ak liu, se ita hotu, liuliu parte relijiozu, parte governu, hotu-hotu aseita, di'ak liu maka ita bele kria lokalizasaun para bele kontrola. Husi parte saúde iha responsabilidade para atu bele, saida, ida-ne'e mós bele sai hanesan income ida mós ba Estadu. Duké ita, duké ita hasai osan ba kura ema sira-ne'e, mas no fim mate tanba ai-moruk la iha. Di'ak liu lokalizasaun para hetan mós osan husi ne'ebá. Oke. Tuir ita-boot ninia hanoin pesoál de'it, karik ita halo lokalizasaun ka fatin própriu ida ba iha atividade ida-ne'e, ne'e hamenus ka lae valór kulturál husi ita-nia rai? Ha'u hanoin, ida-ne'e, la hatene, depende ida-idak nia haree husi nia oklu, ida-ne'e bele hamenus, saida, valór kulturál ka lae. Ita atu hamenus ka aumenta mós, agora ne'e akontese tiha ona. Hanesan ohin inísiu ha'u dehan katak, ita hakarak katak rai ne'e rai santu santa, maibé no fim ne'e moras ne'e iha. Ne'e moras iha ne'e, ne'e mai husi relasaun seksuál. Entaun, di'ak liu nakloke, para ita bele, saida, bele redús, duké ita taka, maibé, saida, iha uma laran ne'ebá ne'e fo'er barak. Ne'e lae. Ne'ebé, ida seluk maka, se kuandu ita halo lokalizasaun, ida mós, ema atu bá mós sente be hanesan ta'uk-ta'uk ne'e, ha? Ha'u atu bá ne'ebá, mas dala ruma servisu monu iha ne'ebá be ha'u atu bá. Por ezemplu, ita tau iha Oekusi. Ne'e lae. Ka ita tau iha Ataúru. Ema atu bá ne'e tenke osan iha lai. Ita atu bá mós tenke haree lai. Atu bá halo saida ne'e. Ne'ebé dala ruma ida-idak bele, husi ne'e mós bele, saida, eduka pesoál ida-idak atu iha pasiénsia, no atu iha, saida, konsiénsia katak, di'ak liu ha'u sa'e ha'u-nia mikrolet ne'e, to'o mikrolet fruzu aat tiha, duké ha'u troka-troka kareta maibé la hatene kondutór di'ak ka lae, ha'u bá mate iha dalan. Satu aat. Oke, ha'u fila fali ba iha Prezidente INSEAD nian. Tuir ita-boot nia hanoin, ita bele ka lae prevene atividade ida traballu seksu ne'e iha ita-nia rai? Ha'u dehan hanesan ne'e. Dala ida tan hatete katak ne'e la'ós solusaun ikus ida. Ne'e la'ós tanba ema dehan, ne'e dezanima, lakohi servisu ona maka la'ós buat ida hanesan badak-badak de'it hanesan ne'e. Mas ha'u dehan lae. Ne'e ita hotu nia esforsu. Jadi, Ami agora ne'e inside nafatin konsulta ho autoridade hotu, termasuk na'i-ulun igreja sira, musulmanu, katóliku, protestante, Islam. Agradese tanba, agradese tebetebes, amu na'i, amu bispu mós komesa ko'alia maka'as ona kona-ba prevensaun ne'e, hanorin joven sira, ne'e agradese tebes, relijiaun hotu-hotu foti ona ezemplu ida-ne'e para ida-idak intensivamente hanorin iha ida-idak nia fatin. Ha'u hanoin ne'e di'ak loos, amu bispu fó ona hanoin ida kapás, dalan ida kapás, foti ona nasaun balu, ya. Maibé, agora fila fali ba ita ida-idak. Se liafuan sira-ne'e, por ezemplu, hosi parte relijiozu sira, amu sira ko'alia ne'e, natoon ona ba ita, bele transforma ema ida-idak nia hahalok, transforma ema ida-idak nia hanoin. Katak dalan ida-ne'ebá la di'ak, di'ak liu mak ida-ne'e. Oke, ne'e lalika lokaliza buat hotu mesak lakon. Tanba ita ko'alia parte morál ne'e, ne'e falla iha morál ne'e mak kontribui ba transmisaun HIV ne'e boot tebes, ya. Falla ne'e ne'ebé, falla ida tanba ha'u ida mak ne'e. Inan-aman sira komesa falta ona kontrolu ba oan sira. Ya, falta ba kontrolu oan sira. Inan sira agora labarik barak hela iha kos ne'e, ne'e maioria hela iha. Labarik balu mai husi munisípiu, mai iha Dili, hela iha kos. Ya, inan-aman sira memang servisu todan, buka osan haruka bá, maibé ha'u ko'alia oan barak ke lakon tiha ona komunikasaun hosi inan-aman. Ya. Tanba ne'e mak iha parte ida-ne'e, atu fó hanoin ba inan-aman sira, to'o iha ne'ebé imi-nia kontrolu ba oan sira. Ya. Eskola sira mós bele tau regras ruma ke maka'as liután, ya. Hanesan labarik eskola oan sira-ne'e bá iha eskola, lori be sá? Smartphone. Smartphone sira-ne'e, telefone sira ne'ebé mak kita, ami uluk ha'u pernah halo buat ne'e, ke halo inspesaun, barak tebes mak rai hela filmajen sira be, film seks sira-ne'e. Ne'e labarik estudante sira. Agora, hosi parte eskola, ka edukasaun, iha lei ida kona-ba buat sira hanesan ne'e ka lae, ya. Tanba, untuk apa estudante ida bá eskola ke iha ninia telefone grava hela film sira la di'ak hanesan ne'e. La di'ak tanba memang ó-nia tinan seidauk to'o, ó bá toba nonton. Hadeer mai haree, tuur mesak-mesak haree. Nu'udar ema normál ida dezafia tebes ita-nia moris seksu ne'e, ya. Mós ne'e to'o agora la iha. Ema hotu-hotu dehan, dehan, ha'u-nia direitu. Ha'u tau film seks iha ha'u-nia telefone ne'e, ha'u-nia direitu. Oke, ó-nia direitu. Pois estraga ó-nia futuru. Ita haree agora, ita haree ema balu kaben lalais, ya. Kaben. Iha rezultadu peskiza ida foin iha kotuk sai ona. Idade ida be, feto sira idade 20 anos mai kraik, kaben hotu ona, oan iha hotu-hotu ona. I barak maka oan iha fahe malu tiha ona ho nia la'en. Tanba kaben sedu la mai, lalais. 20 anos loos para atu kaben, 20 anos ne'e tempu para atu buka matenek, atu kapasita ó-nia an lai. Mas tanba la iha edukasaun, ransu livre, namora livre, monu ba seksu lalais. Idade ida, iha peskiza hatete mós, 15 anos, 16 to'o 17 anos, 26% husi joven sira, ya, moris ho feto ida, liu husi feto ida, moris ho mane liu ona husi mane ida. Ne'e ita rona buat ne'e ne'e, hanesan inan-aman sira la halo asaun ida. Edukasaun hanoin hanesan, husik de'it hanesan ne'e ka hanesan. Memang ha'u dehan, ita ko'alia kona-ba lokalizasaun, hotu-hotu kritika, mas agora joven sira barak tebetebes, estudante sira barak tebetebes mak tau hela be film sira hanesan ne'e iha sira-nia telefone ne'e, inan-aman kontrola ka lae. Ya, inan-aman kontrola ka lae. Agora, ohin ita haree, iha ona kompañias, restaurantes, bar balu, ke oras ne'e rekruta ema tenke ho syarat feto tenke hanesan ne'e, hatais hanesan ne'e, hanesan ne'e, hanesan ne'e. Ne'e iha Timor ne'e mós, será que ita-nia autoridades balu hanoin ona buat ruma atu haree asuntu ne'e hanesan? Ya? Oke. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e ita fila fali iha. La'ós dehan insida mak hakarak harii lokalizasaun ne'e. Mas ne'e hanesan problema ida be soe hela ba ita hotu-hotu. Ne'e problema nasionál ida. Problema HIV ne'e problema nasionál ida. Tanba kontribui maka'as, seks bebas ne'e kontribui maka'as tebes ba transmisaun HIV ne'e, mak ita hanoin hamutuk, husu took públiku nia hanoin. Se dehan la konkorda, dalan saida mak di'ak. Sensibilizasaun, insida hala'o nafatin. Advokasia hala'o nafatin. La'o nafatin. Maibé, ida-ne'e ne'e, husu ita hotu nia hanoin hanusa. Tenke regula, ka lakohi regula. Se la regula, konsekuénsia mak ida-ne'e. Se regula, konsekuénsia mak ne'e. Vantajen ho dezvantajen ne'e iha hotu. Tetu, ya. Hotu. Oke. Ha'u hanoin ita husik lai kona-ba asuntu ida-ne'e, ha'u hakarak karik Señór Prezidente, ita-boot bele esplika ba iha telespetadór sira, programa prioridade saida maka INSIDA hala'o ona durante ne'e i sei kontinua hala'o ba iha oin nian. Iha rua. Ida, INSIDA sensibilizasaun. Intensivamente hala'o nafatin. Meius hotu-hotu. Média, hanesan ita mai iha ne'e, konvida diretór Ruta hamutuk, señora Diana Dias mai iha ne'e, hamutuk ho média sira hotu. Ohin ita ko'alia, bainhira imi, sira? Publika. Publika ne'e. Ya. Kuaze ema hotu hatene, ne'e ida. Tanba se estratéjia prevensaun ne'e di'ak, automatikamente hamenus ema ne'ebé kona HIV SIDA, i Estadu ladún preokupa ho ai-moruk. Oke. Mas kuandu estratéjia ne'e la di'ak, ema barak kona HIV, Estadu agora sei, ema ai-moruk ne'e sei subsídiu de'it, grátis. Gratuita. Mas to'o tempu ida, Estadu sei labele tan gratuita. Fó gratuita. Ema ida moras tenke bá hola ai-moruk ona. Ya? Ema ida moras tenke hola ai-moruk rasik ona. To'o tempu ida tenke hanesan ne'e. Ne'e mak esforsu hela. Ne'ebé programa ida prevensaun, prevensaun ne'e ami intensivamente hala'o. Segundu, programa ida tan mak oinsá halo atendimentu ida di'ak ba ema ho HIV SIDA. Ya. Tanba agora ne'e ohin ita dehan ema drop out barak tebetebes, tanba sei iha diskriminasaun, tanba iha estigma, família balu la simu kuandu oan sofre hela. Ita-nia komunidade sira fiar liu ba ai-moruk sira tradisionál, ya. I barak, iha ita-nia, iha sentru saúde balu sei iha diskriminasaun. Entaun ne'e, ita-nia maluk sira ne'ebé sofre hela HIV, la hakmatek hakbesik an ba sentru saúde sira, ne'ebé ohin sira halo hela treinamentu iha INS ne'ebá ne'e, hamutuk ho pesoál saúde sira, barak tebetebes, ami hamutuk ho saúde, halo hela treinamentu ida katak oinsá halo atendimentu ida di'ak liu, kualidade liu ba ema ho HIV SIDA. I ao mesmo tempo mós, INSIDA ho saúde kuandu halo atividades agora tinan ida-ne'e, voluntariamente agora ema bá tes raan ne'e barak tebetebes. Foin mak fulan ida rua ne'e, ami atinje ona hamutuk ho saúde, atinje ona kuaze 1000. Tinan kotuk ema bá tes raan ne'e susar tebetebes. Mas agora, kada atividades ohin iha tan Becora, barak loos. Ne'e esforsu ita hotu, ne'e sira ne'e, esforsu INSIDA nian, ne'e programa rua de'it. Ida oinsá atu intensiva sensibilizasaun ne'e. Parte hotu, segundu, oinsá atu kria atendimentu ida di'ak liu ba ema ho HIV SIDA. Oke. Tanba, se ema ho HIV SIDA hemu ai-moruk ativu, nia bele proteje nia an, no proteje ema seluk. I se feen ida, la'en ida i hemu ai-moruk ativu, nia bele iha oan, posibilidade oan bele negativu. Mas ne'e la'ós kura HIV SIDA. La kura HIV. La kura ne'e. Maibé, oke. Ha'u hanoin pergunta sira di'ak. Ita-nia maluk balu, uluk drop, depois nia hemu ai-moruk kapás, nia isin saúde di'ak, nia dehan nia vírus ne'e mak mate ona. Ne'ebé nia la para tiha ai-moruk. Ne'e labele. Ya. Saúde di'ak, imunidade kapás, vírus ne'e nonook tiha, subar tiha. Tanba ai-moruk ne'e hemu, nia para tiha. La signifika vírus lakon. Ai-moruk tenke kontinua hemu nafatin. Ne'e ema dehan hemu to'o ita-nia vida hotu iha mundu ne'e. Oke. Ne'ebé, se hanesan ne'e, proteje ita-nia an, proteje ema seluk, i asegura ita-nia saúde ba oin. Mas se ita la hemu ai-moruk, maka ne'e risku ba ema, tanba ita hala'o atividades risku, se ita moris feen ho la'en, posibilidade kuandu ita-nia oan iha, oan bele iha tan vírus HIV. Oke. Ida-ne'e mak ita publika, ita nafatin sensibiliza ba ema hotu-hotu atu komprende, atu iha koñesimentu ida didi'ak kona-ba problema ida-ne'e. Oke. Ha'u bá fali iha parte sosiedade sivíl. Karik iha polítika balu ne'ebé maka sosiedade sivíl trasa ona para atu reforsa programa sira ne'ebé ke governu kria liuhusi INSIDA, karik iha, ita-boot bele mensiona. Ha'u hanoin iha organizasaun lubuk ne'ebé mak servisu ba iha área ida-ne'e. Ne'ebé bele servisu hamutuk ho INSIDA para oinsá atu bele enkoraja ema, motiva ema, Para ema bele komprende moras HIV/SIDA, ne'ebé sosializasaun sira ho meiu sira hanesan ne'e importante la halimar. Ida seluk maka oinsá ema bele ho laran kmaan hakarak bá konsulta. Ha'u hanoin ida estratéjia balun maka tenke adota, por ezemplu, ema atu bá teste servisu ruma. Nia tenke bá hasai raan. Nia tenke bá hasai raan, atu bele hatene nia iha moras ruma ka lae. Se nia saúde di'ak, nia bele hetan servisu, nia saúde la di'ak, nia bele, ida-ne'e mós meiu ida, maibé ita la, ohin ita ko'alia ona iha ne'e, dala ruma orsida bele iha publikasaun. Mas loloos ida-ne'e hanesan estratéjia ida mós para oinsá, tanba iha ema barak hat, dala ruma iha gejala ne'e iha, maibé sira subar an. Entaun, ne'e sai problema boot liután ba iha komisaun ne'ebé mak servisu, no mós ba iha saúde públiku ninian. Entaun, Estadu tenke iha estratéjia, iha meius, oinsá para atu ema sira-ne'e bele mai halo konsulta ativu, i sira ne'ebé mak iha moras ona, sira bele sente, saida? Sente konfortavel ho atendimentu sira ne'ebé maka ita-nia, saida, sentru saúde sira, ekipa médiku sira fó atendimentu. Mas se ita la regula, ita la halo meius ruma, ha'u hanoin ida-ne'e mós susar la halimar ita atu bele identifika. Ne'ebé husi parte ami, sosiedade sivíl ninian, kontinua fó apoiu ba NSIDA, no mós ba parte hotu-hotu, relijiozus ne'ebé maka iha hanoin di'ak oinsá para atu bele konsiensializa, tanba kestaun ida-ne'e ne'e kestaun loloos, saida, ema ida-idak maka tenke iha konsiénsia rasik. Ita labele, oh, tanba dala ruma ai-moruk iha ona, por ezemplu, hanesan uluk, oh, agora kondom iha ona, be ita bele halo seksu livre, tanba sente livre ona. Ne'ebé ida-ne'e seidauk to'o mós bele koko. No fim, sai terbiasa, dala ruma deskontroladu, bele kona. Agora, bainhira ai-moruk iha mós, oh, agora ai-moruk iha be, ita halo de'it, depois ai-moruk, ida-ne'e mós ladún di'ak. Ne'ebé, ha'u prefere liu, hanesan ohin, di'ak liu fila fali ba iha konsiénsia morál ema ida-idak nian, responsabilidade família ba nia membru família ne'e importante. Oke. Di'ak, minutu ikus liu, minutu ida ba señór prezidente karik iha mensajen ruma karik atu hato'o mensajen telespetadores, halo ba ema hotu di'ak liu bá teste raan antes. Para konfirma ita-nia status saúde di'ak liu, sedu liu, iha problema ruma, bele halo intervensaun lalais. Ba ema hotu-hotu tenke bá teste raan. Segundu, ba maluk sira ne'ebé mak oras ne'e hemu hela ai-moruk, HIV/SIDA, kumpre ba. Tuir regras, labele ta'uk, labele moe. Hemu nafatin ai-moruk ne'e, i labele hein to'o hotu tiha, maka foin bá foti fali. Ai-moruk ne'e tenke iha, hemu nafatin, terus menerus, ya. Terseiru, husu ba inan-aman sira, mai ita servisu hamutuk, eduka labarik sira, ita-nia oan sira, para bele labarik sira ko'alia beibeik, beibeik para ha'u sente, ya, no ema tempu ida nia sei iha konsiénsia, nia muda nia hahalok. Be ami husu nafatin kooperasaun, servisu hamutuk ho entidade hotu-hotu, autoridade relijiozu sira, hanoin hamutuk ba, oinsá maka ita bele hamutuk rezolve problema ida-ne'e. Ami ne'e, NSIDA hanesan de'it instrumentu ida, ita hotu-hotu hanesan instrumentu Estadu nian, mai ita kontribui para rezolve problema sira-ne'e, ida, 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 ba, para lori hakmatek saudavel, aman, ba ita-nia rai, ba ita-nia povu tomak. Minutu ida mós ba ita-boot, señór diretór, halo favór. Obrigadu. Ha'u-nia mensajen liuliu ba moras ida, HIV/SIDA, to'o agora ai-moruk la iha, ne'ebé ida-idak tenke kontrola ninia an, kontrola ninia emosaun. Liuliu ba sira ne'ebé mak forma ona família, keta halo ba ita mate sedu. Uma di'ak, kareta di'ak ne'ebé mak ita hola, no fim ita la sa'e, ema seluk mak sa'e fali, ema seluk mak hela fali, tan de'it ita la kontrola ita-nia emosaun, ita la kontrola ita-nia an. Ne'ebé tenke, saida, hadomi ninia família, i kuandu ita hadomi ona ita-nia família, ita fó saúde di'ak ona ba ita-nia família, i com certeza nasaun iha saúde ne'ebé mak di'ak. Di'ak, obrigadu barak ba Prezidente NSIDA, no mós ba Diretór Luta Hamutuk, ba ita-boot sira-nia prezensa, no mós mensajen sira no liafuan sira ne'ebé maka ita-boot hato'o ona ba iha ita-nia telespetadór sira hotu. No ba telespetadór sira, agradese tebetebes ba ita-boot sira ne'ebé maka asiste ona programa ne'e husi hahú. Espera katak ita hotu bele iha konsiénsia no karik ita-boot sira akompaña programa ida-ne'e, espera katak ita bele buka hatene informasaun kona-ba HIV/SIDA tanba di'ak liu ita prevene ita-nia an husi hahalok sira risku duké kurativu. Ita hasoru malu fali iha okaziaun seluk. Adeus.